Selanjutnya, pelayanan selanjutnya dalam liturgi kita akan dilanjutkan oleh Pendeta Erianto. Saudara-saudara yang kekasih dalam Tuhan, selaku hamba Yesus Kristus, Tuhan dan Kepala Gereja, saya siap melaksanakan tugas pelayanan. Untuk itu saya mengajak saudara-saudara penatua dan diaken bekerja sama untuk menunaikan tugas memperlengkapi warga jemaat. Demikian pula kepada pengurus Sekolah Minggu Gereja Toraja, Persekutuan Pemuda Gereja Toraja, Persekutuan Wanita Gereja Toraja, Persekutuan Kaum Bapa Gereja Toraja, bahkan seluruh warga jemaat. Marilah kita bersama-sama membangun tubuh Kristus menuju kepada kedewasaan iman demi keluasan kerajaan Allah. Menyadari keterbatasan kita, marilah kita mohon pimpinan Roh Kudus dalam menunaikan tugas panggilan. Amin. Dipersilahkan secara berturut-turut, yang pertama dari orang tua Pongrie, yang kedua dari Jemaat Sion Pasak, dan yang ketiga PWGT Jemaat Minanga. Iya, jadi Pongrie ini sahabat saya. Yang ikuti YouTube saya pasti kenal orang ini. Beliau adalah ayah dari tiga anak dan hidup bersama dengan anak-anaknya. Sekarang statusnya duren, duda keren. Le. Ya. Mari kita dukung orang tua kita, saudara kita Pongrie bersama dengan keluarganya. Kalau di Pasang, di Karunaga itu semua tahu kalau beliau menyanyi ini selalu ditoding. Dan itu akan mereka, ya. Jadi kita dukung beliau dengan memberikan berkat Tuhan. Silakan, Pongrie. Satu lagi, beliau ini pelayan sekolah minggu dan musik di gereja GPdI Salukalan. Ya, jadi kami sahabat lintas denominasi. Ya, terima kasih, Pong Rie. Itu lagu tadi, lagu ciptaannya sendiri. Untuk tahu lebih jauh tentang Pong Rie, saat ini kami sedang membantu dia untuk mengembangkan YouTube-nya. Nama YouTube-nya Pong Rie. Nah, jadi di dalam itu ada keseharian, terus ada lagu-lagu yang dia ciptakan. Terima kasih, Bapak. Tuhan berkati, Pong Rie. Yesus berkati kita semua. Jemaat Sion Pasang. Iya, selamat datang kepada Bapak Bupati Toraja Utara. Selamat. Allah Bapa, sungguh besar kasih-Mu. Engkau selalu hadir dalam setiap langkahku. Sungguh indah. atas hari pemberian, hari baru limpah rahmat dan dipenuhi oleh kasih. Kau curahkan pada umat-Mu, Kau curahkan pada umat-Mu. Terima kasih atas waktu yang di Kau tawarkan padaku, agar dalam masa muda aku belajar. Bersiap-siap persembahan pujian dari duet PPGT Jemaat Sarang-Sarang, persembahan pujian PPGT gabungan dan remaja setempat, dan yang terakhir, paduan suara Jemaat Malango. Sekali lagi, duet PPGT Jemaat Sarang-Sarang, persembahan pujian PPGT gabungan bersama dengan remaja Jemaat Sarang-Sarang, dan yang terakhir, paduan suara Jemaat Malango. Ke manakah aku dapat pergi mencari Iya, dipersilahkan dari Jemaat Malango. Iya, kukua ina yang terakhir, tapi rupanya ada yang paling terakhir lagi. Setelah Jemaat Malango, dari Jemaat Maranatha Pa'pararukan. layak di hadapan-Mu. Dalam suka, dalam duka, kupasrahkan hidupku, Tuhan. Genggamlah tanganku, peluklah diriku, Tuhan. Pakailah daku, Tuhan, bukan karena daku suci dan tiada tercela. Pakailah daku, Tuhan, bukan karena daku layak di hadapan diri-Mu, namun karena kasih, karena rahmat, karena ampun, daku dimungkinkan melayani diri-Mu. Pakai daku, Tuhan. Pakailah, pakailah daku, Tuhan, oh Tuhan, selamanya. Pakailah daku, Tuhan, oh Tuhan, selamanya. Mari Bapak Ibu sidang jemaat Tuhan, kita tenang sejenak, kita masuk dalam doa syafaat, kita berdoa. Syukur pada-Mu ya Allah, Sang Pemilik kehidupan ini, atas segala kasih dan anugerah Tuhan yang senantiasa Engkau nyatakan bagi kami semua. Terima kasih waktu sejenak Tuhan telah karuniakan bagi kami di tempat ini, sehingga bersama-sama dengan jemaat Tuhan di tempat ini, kami menaikkan syukur kepada-Mu atas pengurapan yang terjadi hari ini. Kami percaya, ya Tuhan, bahwa semuanya boleh terjadi hanya karena anugerah Tuhan semata. Terlebih kami bersyukur melalui ibadah saat ini, kami telah menaikkan puji-pujian, bahkan firman Tuhan telah kami dengarkan bersama. Kami percaya, ya Tuhan, bahwa melalui firman-Mu ini akan menjadi milik kami, terlebih ketika kami lakukan di setiap perjalanan kehidupan kami, pribadi lepas pribadi. Ya Allah Bapa kekasih jiwa kami, kami bersyukur kepada-Mu bagi segenap orang-orang yang terlibat di pengurapan ini. Secara khusus berdoa bagi Badan Pekerja Sinode Gereja Toraja, Badan Pekerja Sinode Gereja Toraja Wilayah 2 Rantepao, BPK Sa'dan Ulusalu. Tuhan memberkati semuanya itu, sehingga semuanya boleh terjadi hanya karena anugerah Tuhan semata. Pun kami berdoa, ya Tuhan, bersyukur bersama dengan segenap panitia di tempat ini, di Jemaat Elim Sarang-Sarang, Cabang Kebaktian Marin, dan Cabang Kebaktian Salurante yang Engkau pakai untuk turut mengambil bahagian di dalamnya. Tuhan kiranya memberkati semuanya. Kami yakin dan percaya, ya Tuhan, bahwa jerih lelah mereka tidaklah sia-sia, tetapi senantiasa mendatangkan berkat dalam kehidupannya. Bahkan segenap jemaat-jemaat Tuhan yang terlibat dalam pengurapan ini, jemaat dalam Klasis Sa'dan Ulusalu, bahkan, ya Tuhan, Badan Pekerja Sinode Wilayah 2 Rantepao. Tuhan kiranya memberkati semuanya itu. Biarlah kemuliaan Tuhan senantiasa dinyatakan. Ya Bapa kekasih jiwa kami, kami berdoa, ya Tuhan, bagi segenap para hamba Tuhan Bapak dan Ibu Pendeta yang boleh hadir dalam pengurapan ini. Tuhan kiranya senantiasa memberkati dalam kehidupan, dalam keluarga, dalam berbagai tugas dan tanggung jawab. Biarlah mereka senantiasa melayani dengan penuh sukacita, terlebih takut akan Tuhan. Juga berdoa ya Tuhan bagi segenap hamba-hamba Tuhan yang boleh hadir dari berbagai denominasi lain yang hadir di tempat ini. Tuhan kiranya memberkati semuanya, memberkati segenap para hamba Tuhan yang boleh hadir di tempat ini. Pun ya Tuhan, segenap saudara-saudara para undangan yang boleh hadir, Tuhan memberkati semuanya itu. Kehadiran mereka di tempat ini membawa sukacita tersendiri bagi segenap jemaat di tempat ini. Ya Allah kekasih jiwa kami, kami berdoa bagi segenap anggota jemaat Tuhan di Jemaat Elim Sarang-Sarang di tempat ini yang bergumul oleh karena sakit penyakit. Kami yakin dan percaya Tuhan bahwa Engkau hadir bersama-sama dengan mereka di sana, memberkati setiap para dokter, para medis, memberkati setiap makanan dan obat-obatan yang dikonsumsi. Kami yakin dan percaya Tuhan bahwa melalui semuanya itu adalah saluran kesembuhan bagi segenap saudara-saudara kami yang dalam kelemahan tubuh. Biarlah di hari-hari berikutnya mereka kembali ke dalam kehidupannya bersukacita, bersorak-sorai, memuji, memuliakan nama Tuhan. Kami berdoa ya Tuhan bagi segenap orang tua kami yang dalam lanjut usia, baik yang sempat hadir di tempat ini maupun yang tidak sempat hadir oleh karena faktor usia. Berkati semuanya Tuhan, berkati kami sebagai anak cucu, beri kami kekuatan, kerendahan hati untuk terus mendampingi dengan penuh kesetiaan, mendampingi orang tua kami yang sudah lanjut usia, diberkati dalam masa tuanya, ya Tuhan. Ya Bapa kekasih jiwa kami, kami juga bersyukur melalui persembahan yang telah kami berikan saat ini. Kami percaya Tuhan bahwa apa yang kami telah berikan Tuhan kiranya memberkati, berkati tangan yang akan mengelolanya. Biarlah persembahan ini boleh dikelola dengan baik demi perluasan pelayanan Tuhan di tengah-tengah jemaat. Kami bersyukur buat pemerintah kami Tuhan, Tuhan kiranya memberkati dari pusat hingga ke tempat ini. Berikan hikmat kebijaksanaan. Biarlah pemerintah kami senantiasa menjalankan tugasnya dengan sebaik mungkin, terlebih takut akan Tuhan. Ya Bapa kekasih jiwa kami, ketika seluruh rangkaian acara nantinya berakhir di tempat ini, banyak saudara-saudara kami yang akan kembali ke tempatnya. Tuhan kiranya memberkati semuanya. Berkati kami yang tinggal di tempat ini, dan berjalanlah bersama-sama dengan segenap saudara-saudara kami yang akan kembali ke tempatnya masing-masing, agar damai sejahtera-Mu senantiasa menaungi kami semua. Bapa di sorga, inilah syukur kami, syafaat kami. Sambut dan sempurnakanlah di dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus. Itulah Tuhan dan Juru Selamat kami. Kami datang berdoa dan mengucap syukur hanya kepada Bapa di sorga. Amin. Jemaat, mari kita berdiri. Keluar dari kaum dan rumah bapamu, serahkan dirimu kepada darah rahmat. Serahkan Bapak, Ibu, saudara-saudara yang kekasih dalam Tuhan, marilah kita terima berkat Tuhan. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Tuhan mengutus kita ke dalam dunia, bawa pelita kepada yang gelap. Tuhan mengutus kita ke dalam dunia, bawa pelita kepada yang gelap. Meski dihina serta dilanda duka, harus melayani dengan sepenuh, dengan senang, dengan senang. Marilah kita melayani umat-Nya dengan senang, dengan senang. Berarti kita memuliakan nama-Nya. Bagi yang sakit dan tubuhnya lemah, meski dihina serta dilanda duka, harus melayani dengan sepenuh, dengan senang, dengan senang. Marilah kita melayani umat-Nya dengan senang, dengan senang. Berarti kita memuliakan nama-Nya. Jemaat dipersilakan duduk kembali. Salama' lako kita mintu' massola nasang, Puang tontong umpassakke. Mari Bapak-bapak. Sembahyang. Oke, selamat. Tidak, saya tadi. Iya, iya. Terima kasih. Majelis gereja, apa teh? Ini masih pendeta. Oke, baik. Siap, siap, siap. Ya. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Oke. Oke. Pak Bupati, Pak Kepala Dinas, Ibu Dewan, dan juga salam lako mintu' hamba Tuhan, Pak Pendeta, Ibu Pendeta. Nah, lako kita sola nasang, denpa tu la kuparampo lako kita sola nasang, tama alla'ta kumua iate acara pengurapannya Pak Pendeta mangkamo, na den dukapa tu la dilanjutkan, iamotu ma'vaksin. Jadi tabe' lako tomatuangku sia siulu'ku sola nasang, ke denpi tu tae' la divaksin pertama sola ma'penduan, anna rampo siamo tu petugas dari PKM Liku Lambe' untuk memberikan vaksin kepada kita semua yang belum divaksin. Jadi tolong, dako' ke mungkin mangkaki' kumande, anna tae'pa ta divaksin, ta male lako, joraka inde banua atau joraka lan tanggungan itu nanti kesehatan ta ma'vaksin. Jadi, kusangpa padamo tu kuparampo lako kita sola nasang, ta jaga tongan itu protokol kesehatan, ta pake masker, dan ma'tangnga tu acara, ma'tangnga duka masker, tappu acara, tappu duka masker. Jadi, salah satu cara untuk menghindari terpaparnya COVID-19 saat ini adalah vaksin dan menggunakan masker, tidak ada lain. Jadi, kupalaku lako kita sola nasang, ta patuhi tu protokol kesehatan. Kusangpa pada tentu kepada lako kita sola nasang, kupaduka salama' lako Pak Pendeta Arianto yang saat ini, hari ini, tanggal 11 bulan 11 tahun 21, resmi jadi pendeta Gereja Toraja. Bersemangat lako kita sola nasang, selamat siang dari Shalom. Ya, la mentamaki acara. Ya, singkat dan jelas. Shalom. Selamat siang, salam sejahtera bagi kita sekalian. Yang kami hormati Bapak Pendeta, Ibu Pendeta dari BPS, dari Klasis, dan dari luar Sa'dan Ulusalu maupun yang ada di Lembang Sa'dan Ulusalu. Yang kami hormati seluruh pemerintah, Bapak Bupati Toraja Utara, Ibu Anggota Dewan Toraja Utara yang terhormat, dan juga Kepala Bapenda Kabupaten Toraja Utara. Yang kami hormati seluruh masyarakat Sa'dan Ulusalu, tokoh adat, tokoh pendidik, tokoh wanita, tokoh pemuda, dan seluruh kita yang hadir pada kesempatan hari ini. Ya, di kesempatan hari ini, sebelum saya melanjutkan laporan singkat, saya mohon maaf karena suara agak terganggu oleh karena kesehatan terganggu. Bapak Ibu yang kami hormati, izinkan kami untuk menyampaikan laporan singkat pada siang hari ini dalam kegiatan pengurapan Pendeta Herianto, S.Th., yang telah dilaksanakan. Kegiatan pengurapan pendeta hari ini terlaksana atas kerja sama jemaat-jemaat yang ada di Klasis Sa'dan Ulusalu beserta cabang kebaktian se-Klasis Sa'dan Ulusalu. Pengurapan ini adalah pengurapan yang kedua kali di Jemaat Elim Sarang-Sarang, yang mana pengurapan pertama adalah pengurapan Pendeta Michael Patandi Basongan. Dan hari ini pengurapan kedua yaitu pengurapan Pendeta Herianto, S.Th. Ya. Adapun sumber dana di kegiatan ini yaitu 2/3 dari Jemaat Elim Sarang-Sarang dan cabang kebaktian, kemudian sepertiga dari jemaat se-Klasis Sa'dan Ulusalu. Ada juga dari subsidi Klasis Sa'dan Ulusalu dan pundi khusus dari wilayah 2 Rantepao. Kemudian ada lewat usaha panitia melalui donatur-donatur yang ada. Kami ucapkan terima kasih atas sumbangsih kita semua yang menjadi pekerjaan Tuhan. Tuhan memberkati kita semua. Kemudian yang kedua, saya lanjutkan saja sebagai pelayan masyarakat di Lembang Sa'dan Ulusalu. Pertama-tama, kami ucapkan selamat datang kepada Pak Bupati Toraja Utara yang hari ini hadir bersama-sama dengan kita. Itu menandakan bahwa Bapak Bupati Toraja Utara nakamallingki' tu to Sa'dan Ulusalu. Ya. Bisa kikumpukadai Bupati Toraja Utara totemo is the best. Ya. Belanna, ya, manena Pak Bupati te, den kegiatan tende Sa'dan Ulusalu na hadir. Jadi memang is the best. Terima kasih, Pak Bupati. Terus terang, Pak Bupati, ya, tiap-tiap tu di pura dilendu', agak kurang suara ndete. Ya. Tantu dipaham karena loyalitas. Ya. Apalagi iate Pong Leksi, Kepala Bapenda, samanna tende tene. Setiap den kegiatan, inang hadir. Jadi, ko iamo manda' lan penaanna te mai kami massola nasang de te mai kumua inang siangga asulu'mokan. Kikua duka umpokadai totemo untuk ke depan. Iato bisa sidi-sidi untuk ke depan. Iamo la budanna. Tonganraka? Ya. Mudah-mudahan Tuhan berkenan. Ya. Kemudian, natiromo Pak Bupati tu keranna tondokta Sa'dan Ulusalu, kuita'ki la umpokadai tu kebutuhanki, natandaimo Pak Bupati to, belanna tantu naperhatikan Pak Bupati to nalendu' lo mai te dalanta, sia kita ndete mai. Mudah-mudahan tontong bang Puang Matua umpassakkei te Pak Bupati sisola mintu' anggota dewan, terutama Ibu anggota dewan, dengan hormat kami sebut namanya, Ibu Yohana Langitan, yang senantiasa hadir di tempat ini ketika ada kegiatan. Ya. Jadi, sekali lagi, mewakili seluruh masyarakat di Lembang Sa'dan Ulusalu, secara khusus anggota jemaat Elim Sarang-Sarang mengucapkan banyak terima kasih kepada Pak Bupati, kepada Ibu anggota dewan, kepada Bapak Bapenda yang menyempatkan diri untuk hadir di kegiatan hari ini. Ya. Jadi, kemudian yang selanjutnya, di awal tadi saya sampaikan bahwa setelah kegiatan, kita akan adakan vaksinasi. Seperti yang disampaikan juga oleh Bapak Kapolsek. Ya. Jadi, bagi warga Sa'dan Ulusalu yang belum divaksin maupun yang sudah divaksin, vaksin pertama, kalau sudah sampai waktunya untuk vaksin kedua hari ini, bisa mengikuti vaksin pada hari ini. Ya, jadi kami juga mengucapkan terima kasih kepada Pak Camat, Pak Kapolsek bersama anggota yang hadir pada saat ini untuk pengamanan kegiatan. Ya. Terima kasih untuk semuanya. Tuhan memberkati kita semuanya. Ya, demikian kami sampaikan. Terima kasih. Itulah sambutan dari laporan singkat dari Ketua Panitia Pengurapan sekaligus membawakan suara pemerintahannya di Sa'dan Ulusalu. Kiranya Tuhan memberkati Bapak di dalam pekerjaannya. Kita melangkah ke sambutan yang berikut, yaitu sambutan dari pimpinan Jemaat Elim Sarang-Sarang. Kepada Bapak dipersilakan. Tabe' lako mintu' pendeta, lalong BPS, lendu'na klasis Sa'dan Ulusalu. Te mintu' pendeta dio mai pira-pira denominasi, secara khusus dari dua dusun, yaitu dusun Peoran dan Sarang-Sarang. Izinkan saya menyampaikan ucapan terima kasih dan permohonan maaf atas terjadinya pengurapan Pendeta Purkuning Rianto. Ma'pempisanna, kikua kurre sumanga' langngan Puang Matua, tu umbengki' attu lan te attu totemo lan acara pa'tokkoan Pendeta Herianto, S.Th. Kurre sumanga' lako Bapak Pendeta, lao mai BPS, tu sempatkan waktunna, tu untokkoi tu Pendeta Herianto di Jemaat Elim Sarang-Sarang. Sisola mintu' pendeta tu rampo lan attu totemo. Kurre sumanga' lako Bapak Bupati, Ibu Dewan, Bapak Kepala Bapenda, tu sempat rampo lan te acara pa'tokkoan pendeta. Kurre sumanga' tu mintu' dukungan-dukungan tu mangka dadi lan te acara, mulai dio mai persiapan-persiapan, kutiro iatu nggaragai te inan dinia lan attu totemo, namuina tae' na sesuai harapanta massola nasang, apa mintu' denominasi inde da'dua dusun, dusun Peoran sola Sarang-Sarang, rampoki' sisolan mengkarang. Itu pertanda bahwa kebersamaan denominasi masih tetap terjalin dengan baik. Lako mintu' siulu'ki dio mai pira-pira denominasi, tu rampoki' sisolan mengkarang, kikua kurre sumanga'. Mudah-mudahan selanjutnya tetap terjalin hal seperti itu. Kurre sumanga' lako to ma'parenta, tu umbengkan attu, inde kombongan ilan sarang-sarang, tu kinii pogau'i tu pa'tokkoan. Kurre sumanga' lako mintu' ki massola nasang lan pantan-pantan katananta. Tae' kibela sa'bi misa' sola misa', apa mintu'na to ki kurre sumanga'. Na mintu'na tu passananta massola nasang, na Puang Matua mora umpassakke. Tae' kibela umpabalai, apa kipassambayang lako Puang Matua, na passakkekomi Puang Matua. Na sitetena duka te allo pa'tokkoan la umporampo dukakan permohonan maafki. Ma'pempissan ke denni mani diong tangnga'ta, tu sitetena kano'koranta massola nasang, tae' mani nasesuai harapanta tu disanganna, tae'mo na, mungkin tae'mo na sipoinan inanna tu dininna no'ko'. Apa kipatongan kumua mintu' ki te rampo, to maloman ba'tu nasang ki massola nasang, na kita nasang mora umpasipato'i inanna. Susi duka te pelayanan dako', dengki mani nasala tu diona te mai kande sia pangiru' na pa'bengan torroan lindo', pagarri'kan tasipassambayangan, na Puang Matua tontong passakkeki'. Iamoto tu kada kurrean sumanga' sia permohonan maaf, kiparampo lako kita massola nasang, na Puang Matua passakkeki'. Kurre sumanga'. Iamoto tu sambutan jomai pimpinan Majelis Gereja Jemaat Delem Sarang-Sarang, na Puang mora umpassakkekomi lan mintu' sulapa' katuoammi. Seterusna sambutan jomai Badan Pekerja Klasis Sa'dan Ulusalu, kepada Bapak dipersilakan. Iya. Bunga' kadangku kukua, pato'ki umpakendek kurrean sumanga' polean paraya mati' batang di kalena Puang Matua. Naelorangki' sirampun mairi' lan te misa' sara' ditingayo lan te attu totemo, iamotu pengurapan C.P. Herianto mendadi pandita Gereja Toraja. Biasanya iake mane ditokkoki', biasa offside bangpa tu tau umpokadai proponen. Oh, aku offside mo, aku pissan ina. Selamat kepada Pak Prof. La mengkatabe' samalele na lako kita sola nasang lan mintu'-mintu' passananta. Lalanna kapealukan, lalanna tondok, lalanna kaparentan, sia mintu'ki' tu rampo ma'dioren lan te attu totemo. Tae'mo kula sa'bu simisa'komi, apa kukua tabe' lako kita sola nasang. Sebenarnya iate sambutan tu kukonsep kalando liu. Tapi karena waktu, kemudian mangka duka narompo nina Tuang Pandita melalui firman, kumua da' tabocor halus. Jadi saya khawatir kalau saya sampaikan semua yang saya konsep ini, saya akan menjadi pendeta bocor halus. Jadi la kusingkat-singkat bangmo beberapa poin yang saya kira penting. Pertama, saudaraku Yanto, engkau dan kita menjadi pendeta di zaman yang banyak sekali tantangan dan tentangan, baik dari luar maupun dari dalam. Kehidupan beragama dewasa ini menjelma menjadi seperti apa yang digambarkan oleh seorang teolog, ateisme praktis dihantam oleh badai sekulerisme. Ah, ya kita dijelaskan tim kalando marok, pokoknya tarangi bangmo kumua kehidupan beragama sekarang sudah, tapi iake ditiro te tau rampo totemo, oh, tae' sia, tae' sia pa kentara ke inde kampung. Saya tidak tahu kalau di luar, tapi yang disebut ateisme praktis adalah kita beragama tapi prinsip-prinsip bertuhan belum tentu kita lakukan dalam kehidupan sehari-hari. Oh, kita mau, dan, tapi apa boleh buat, saudaraku Tuang Pandita Yanto, engkau mengambil langkah berani hari ini Mulai sekarang denmo tu kolar. Nanti ada satu simbol kependetaan, kolar akan terpasang di lehermu. Penanda bahwa engkau mengikatkan diri dan menghamba hanya kepada Dia, Sang Pemilik gereja, bukan kepada yang lain. Kolar itu adalah lambang bagi kita pendeta untuk menjaga kesadaran diri dan tidak menjadi lupa diri di tengah euforia zaman. Den misa' pujangga keraton di Jawa bernama Ronggo Warsito, ketika dia menulis tentang sebuah buku tentang zaman edan, zaman di mana dunia terbalik-balik, zaman di mana suap merajalela, zaman di mana korupsi merajalela, zaman di mana semuanya sudah hancur. Ronggo Warsito menulis satu harapan. Nakua susite, janji Tuhan sudah pasti. Seuntung apa pun orang yang lupa daratan, lebih selamat orang yang menjaga kesadaran. Iatu mendadi pandita, walaupun bahasanya baru seumur jagung, menjadi pendeta itu tidak sekedar menjalani rutinitas kegiatan bergereja, tapi menjadi pendeta itu juga adalah seorang pelihat, tanda kutip. Pelihat dimampukan oleh Roh Kudus untuk membaca tanda-tanda zaman dan menyuarakan secara kritis profetik. Itu secara khusus, selamat kepadamu, saudaraku. Saya ingat saudara Yanto ini diterima di Jemaat Elim Sarang-Sarang pada bulan Juli 2019. Waktu itu saya juga masih poroden dan masih termasuk proponennya Sarang-Sarang sebagai jemaat konsulen waktu itu. Dan saat itu saya berada di Thailand. Saya ingat bulan Juli 2019, karena saya diutus oleh BPS mengikuti Asian Ecumenical Institute. Sebenarnya tinggal 1 minggu saya balik. Kua mabalik duka la untiro sangkayokaku mentama, tapi karena tidak bisa lagi ditunda, sehingga saya tidak bisa melihat dia datang waktu itu. Ketika akhirnya kami bertemu, saya pulang dari Thailand, saya menyampaikan ucapan selamat datang, selamat bergabung, sekaligus kami membicarakan tentang pengaturan pelayanan. Saya tidak ingin membayang-bayangi dia dalam pelayanan, karena itu kukua umpokadai, sipa'kadakan sola dua, kukua, iate annan gereja, tabagimo tu fokus. Fokusmokomi tallu langngan, kufokus dio tallu gereja. Jadi begitu pembicaraan kami waktu itu, karena hal-hal seperti ini kalau tidak dibicarakan bisa menjadi masalah di antara sesama pelayan kalau tidak dibicarakan baik-baik pengaturannya. Tapi karena dari awal kami sudah bicarakan baik-baik, kami dapat bersinergi dalam pelayanan. Bahkan selama bergaulna' sola te tuang pandita, kukua umpokadai, kuappa' omo misa' tu adik non biologis. Jadi adik tidak dari rahim yang sama, tapi saya sudah menganggap dia seperti saudara saya sendiri. Kita juga bersyukur bahwa pengurapan ini berlangsung dalam semangat kebersamaan. Napokadamo panitia nina, mewakili panitia, paling tidak tergambar dalam dua lingkup pelayanan yang lebih luas, klasis dan wilayah. Iatu kita dio klasis, sepakat miki', diratamo kumua iatu pengurapan kita tanggung bersama. Lalu kita rumuskan, kita ejawantakan, dikua umpokadai kumua sepertiga dari biaya pengurapan ditanggung oleh jemaat-jemaat seklasis. Mudah-mudahan rampung nasang siamo to, sepertiga dari biaya pengurapan ditanggung bersama di dalam, kecuali jemaat yang melaksanakan pengurapan. Jadi di luar dari jemaat yang melaksanakan pengurapan, sepertiga dari biaya itu kita tanggung bersama. Ini adalah keputusan klasis dan keputusan sidang klasis yang kemudian dirumuskan, tannia keputusanna BPK. Karena itu kutole umpokadai kumua, jangan ada yang mengatakan kumua tae' natiroangkan BPK tu jemaat dan sebagainya. Tannia keputusanna BPK te, keputusanta sola nasang dalam sidang klasis dipesondongan. BPK tinggal mengarahkan bagaimana itu bisa berjalan dengan baik. Dan dengan demikian, tahun depan kalau tidak ada halangan, kita akan mengurapi dua lagi proponen. Kalau mi programkan mo to, lan program kerja jemaat, lako jemaat-jemaat. Ada dua proponen yang akan kita urapi, kalau Tuhan berkenan. Ada proponen Darmita di Pasondongan, ada proponen Abigail di Jemaat Duri. Pasondongan, proponen Darmita di Pasondongan dan Pa'tondokan. Dalam lingkup wilayah kebersamaan itu, terima kasih kepada pengurus wilayah, Dan BPS yang memikirkan itu sehingga dijalankan pundi khusus se-wilayah 2. Dan saat ini, tahun ini ada 10 proponen yang diurapi di wilayah 2 dan semua jemaat cabang dan tempat kebaktian terlibat melalui pundi khusus, termasuk pengurapan yang dilakukan pada saat ini. Dan kita sangat bersyukur melalui pengurapan ini, ke ranggannomokan tu pelayan, sekarang ada enam orang, ada empat pendeta, semuanya laki-laki, dan ada dua proponen, semuanya perempuan. Bombai, iake di, apa, iake tarru' buda palakunta lako BPS, nasangamiki' lako klasis sanda sarro, tapi kikua ke bisa diranganni pada dua, ke den penerimaan proponen, karena kami ada 16 gereja, ada 16 gereja, 11 jemaat dan lima cabang, dan menurut pemetaan terakhir itu idealnya bisa, harusnya dilayani oleh delapan pelayan. Kami tidak pernah persoalkan pendeta proponen. Pokoknya pelayan datang di Klasis Sa'dan Ulusalu, kami sambut dengan tangan terbuka, dengan hati yang terbuka. Bai padamo to tu la kupokada lako kita sola nasang, ko budapa to, ko pira-pira nopa kesempatan, dan semoga kebersamaan kita juga dalam klasis akan terus terjaga, dan kita menyambut hambanya yang hari ini diurapi untuk bersama-sama mengangkat pelayanan baik di jemaat maupun di klasis. Kurre sumanga', Puang passakkeki'. Salama'. Itulah sambutan dari Ketua Badan Pekerja Klasis Sa'dan Ulusalu. Kepada Bapak diucapkan terima kasih, kiranya Tuhan memberkati dalam setiap langkah kehidupan dan aktivitas Bapak. Tuhan memberkati. Kita melangkah ke sambutan yang berikut, itu sambutan dari pemerintah yang akan dibawakan oleh Bapak Bupati Toraja Utara. Kepada Bapak Bupati disorongan te attu. Ya, tepuk tangan sekali lagi. Baik, terima kasih. Nah, siapa mi tangdia toh? Ya, semangatlah. Baru dapat pendeta, jadi harus tetap semangat ya. Pertama, para pendeta, baik dari BPS, wilayah, jemaat, semua. Ya, Ibu Dewan, semua bapak-bapak, ibu-ibu, kita sola nasang kurre sumanga'. La ma'kurre sumanga'ki' te allo belanna pa'kamasena Puang, anta bisa sitammu-tammu te allo, lan misa' sara', iamotu diona pengurapan Bapak Pendeta Haryanto. Selamat, Pak Pendeta. Berikut, iatu Pak Pendeta tu tiro bana atena la nakommo, nakua pattiro rabbu tu Pak Ombas. Apalagi ada Ibu Pendeta Mercy ya. Bori, mato, pangalala, inde te, na unde te, na badi na kollong-kollong, apalagi te Pak Ombas. Denno sara' jui, denno sara' jui. Ianna inde sarang-sarang, ta' siara na sisto. Ayo, kurre sumanga'. Kurre sumanga' sia. Ko ta' siara na buda bang kukande biasa sitallung piring ri apa? Iya. Ya, kurre sumanga', salama' lako mintu' jemaat, mintu' masyarakat inde sarang-sarang. Sitonganna iatu kuma'kampanye pirang bongi tu kuma'sosial, ta' kurang, ta' kutama inde te. Ta' kutama inde te. Tapi lucu, masa bupati mo kumane tama. Ya, jadi hebat sarang-sarang. Ya. Iatu kumane lo mina, habis beberapa acara, saya dari sana jam 10 start, saya dari sana. Woi, mamminggi mo ma' kulambai saba' iatu lalan kan ko mau te, condong doang. Jadi sisi mana atau di Ondoan? No? Di Ayun. Ko mammi duka pale ke kada ki tu lalan le. Saba' korro-korro mana. De to mami to na ko mi tu pasapiri. Rampo moki', Pak. Ko rampo moki' na ko iyo. Ko kenna mande masih aku tahu. Iya. Sisi moto tu maninga-ninga le. La tobangki' raka lan lino. Ya, iato tu parannu. Iate katuoanta lan te lino. Oh. Kondiki liri. Sebentar saja. Nah, bagaimana dalam hidup ini kita bisa berbuat kepada sesama sehingga orang mengenal kita. Oh. Susinna aku te, jabatan bupati cuma 5 tahun, sebentar saja. Nah, bagaimana saya berbuat mengabdi kepada masyarakat supaya saya dikenang orang. Nah, itu. Nah, iate misa Pak Pendeta ko la seumur hidup ya. Iate aku te sakodor-kodor ri. Toh? Si 5 tahun ri. Ya nda porai kira ya ko. Semangat te to eppun. Iya toh? Toh raka? Iya. Nah, tinga paling bangina anak ko sidi sarai buana le to porai na kita se. Toh raka? Tapi lenduomo ia to. Toh? Sudah selesai. Jiopi raka kaleku, tang jiopi raka kaleku, saya sekarang pelayannya Toraja Utara. Bisa to. Ya, terus semangat. Kasitammuanta te allo totemo. Bede nupa na iate Pak Pendeta te mangka diurapi te allo totemo, ya hadir menjadi berkat bagi kita semua. Salama' Pak Pendeta. Ya, salama' lako kita sola nasang, bai pada moto. Ya, iato napokada Pak Kapolres ina, ya saya harap ma'vaksin komi tu tae' napa. Belanna matumbai, iate lendu'na iatu rata-rata tu tau mate karena naroa Covid, saba' tae'pa divaksin. Ya, jadi dami mataku'. Dami mataku' divaksin. Mapakena tu tau ke nakua ianna divaksin tau mate. Tae', iari justru ianna tae' divaksin tu tau napessa'dai tau naroi Covid, mate. Toh? Tapi ianna divaksin, mangkamo divaksin tu tau, napessa'dai tau natimurai elona, nakua tu vaksin lan mai kuanni tu Covid, FNK. Ya. Jadi, harus ma'vaksin komi. Apalagi yang sudah berumur di atas 12 tahun. Maki sirampu sitemei, asal mangkamo komi ma'vaksin, apalagi ke naromo vaksin pertama, kedua, ndak usah. Saya ini sudah tiga kali divaksin, jadi tae' bang mataku' male. Sebab mambela mami na koi, male komi na tae' daki kuvaksin mati. Iya. Jadi kamu harus siap dan mau divaksin. Ya, saya kira begitu. Saya sudah lihat yang namanya sarang-sarang. Terus terang, tahun 2022, terus terang, kita ada pembangunan gereja untuk gereja Toraja itu ada tiga dan dua pastori. Tapi ko sabara' komi, tae' apa naroa komi te tahun ini te. Be, sabara' komi. Ya, kita, karena kita melihat, ya, beberapa tempat yang sangat membutuhkan, naktir teko, na bisa siapa mipake tu gerejami. Den tu inan butuh liu. Jadi, tahun 2022 kita akan membangun tiga gereja, fisik gereja Toraja dan dua pastori. Nah, gitu. Yang tahu Pak Pendeta Michel itu. Gitu. Dan ada juga di gereja Katolik dan juga gereja-gereja karismatik itu. Karena apa? Program saya sekarang bukan bagi-bagi 10 juta, 20, enggak. Saya mau pakai ala waktu saya jadi pejabat di Papua dulu. Saya 5 tahun jadi wakil bupati, 1 tahun lebih jadi kadiklat, ya, kepala keuangan 5 tahun. Ya, Pak, lama lah. Dulu waktu saya menjabat di Papua, itu kita bangun gereja, lalu setelah itu kita selesai, kita serahkan, hibahkan ke jemaat. Nih pakai. Bangun, nih pakai. Bangun, nih pakai. Begitu gayanya. Ianna di 10 juta, 20, pira na mangka tu gereja. Toh raka? Jadi kita sekarang sudah ndak ada lagi itu. Jadi de bang tu belum mana aku proposal 10 itu ndak ada itu. Saya mau bangun langsung, jadi baru serahkan. Begitu modelnya. Tepuk tangan lah. Oh, tau orang petaru ida kutu kita mati tepuk tangan. Ya, itu modelnya. Mudah-mudahan selama saya menjabat, waktu saya menjabat di Timika, lebih 200 gereja saya bangun. Jujur, fisik. Karena apa? Ya, hidup kita ini kan. Iya toh? Iya. Jadi jangan jadi pejabat lalu lupa Tuhan. Oh, selesai ko itu. Betul? Iya. Jadi walaupun kita ada jabatan, tapi jangan lupa Tuhan. Makanya gimana aku yang kamasisianna Puang kumalambe-lambe sunga'. Toh? Betul. Tapi yang kumalasu-lasu to, kusumarro-marro, nakua mami tu mamana. Lendu' tu sarromi sisi bangso, oh, bombo tang tama liang. Kukua na mataku pa la mate lai. Nakua matumbai mataku mate, kukua na mangurapa'koka. Pada mo to, kurre sumanga', salama' lako kita sola nasang ya. Terima kasih kepada Bapak Bupati yang sudah memberikan kita semangat hidup dan semangat kehidupan. Kepada Bapak diucapkan terima kasih, kiranya Tuhan tetap memberkati di dalam tugas dan pekerjaan sehari-hari. Kita melangkah ke acara yang berikut, yaitu ucapan, ya, sambutan dari Badan Pekerja Sinode Gereja Toraja. Kepada Bapak yang mewakili atau kepada Bapak atau yang mewakili dipersilakan. Ia dukamo la kupokada nina, kumua butung iate Pak Bupati, butung petiro rambu susi aku. Sitammukan do Pangalala imbang bongi. Akumo tu ma'sambutan, Pak Bupati duka ma'sambutan. Tatole'pi massalapa'. Iate passalapa' iate untuk Tuhan Yesus yang sudah menyelamatkan kita, Bapak Ibu. Amin ya. La mekatabe' samalele duka bangmo'i, susitu naparampo Pak Bupati sia ba'tu pira-pira tu ondoloanna nina. Saba' iang kuparampo dako' 10 meni' tae'pa namangka. La umpa'benna' sambutan atas nama Badan Pekerja Sinode Gereja Toraja. Pa la kuparampo lako kita tu napokada Pak Bupati do Pangalala tonna ki ma'pengurapan do imbang bongi, nakua Pak Bupati susite. Iate jabatanku 5 taunri. Pabuda apa kutangnga'. Bisa duka lan pa'tangngaranku salana' sia tang papatu. Iamoto kuparallui tu pandita sia tantu pastor sia gembala. Mipemeloimira Pak Bupati, kita ena tongan. Nende sia sa'bi. Apa battuananna te kupebungka' kade lako kita sola nasang, kita kombongan Gereja Toraja 1084 panditanta allo totemo. Matumbai tapakarayai sia takurre sumanga', belanna la napake Puang Matua lan tangnga-tangngana tondok, lan tangnga-tangngana pa'rapuan, la sisola te mai to ma'parenta sia te mai torroan ambe' torroan indo' lan tondok, umpemeloi te tondok panggaraga mala'bi'na Puang Matua. Iamoto unnakkelei 1131 kombongan lan Gereja Toraja, kukua salama' lako Pendeta Herianto, sarjana teologi. Matuttu'ko adingku ma'kamaya, mangkamokomi nina dipakinalloi kada kaboro'na Puang Matua. La mupokinallo tu kadanna Puang Matua, tangia kamanarangan kamatotorammu, sangadinna kada kaboro'na Puang Matua. Kurre sumanga' lako pa'rapuan dao mai Tiroan Sesean. Iate pandita tangia pandita keluarga. Da' mikua panditangki, anakki, ampoki, siunu'ki, kami tongan, tangia kamu. Puang Matua ia ussuai, Puang Matua mangka untokkoi lendu'i taunna. Iamoto la napake Gereja Toraja, la nakalebui. Iatu pa'panundu'mi kurre sumanga'. Kamara'tasanna ambe' indo' mintu' pa'rapuan kurre sumanga'. Kurre sumanga' duka lako jemaat Sarang-Sarang, cabang kebaktian Mari sola Salurante, mangkamokomi umpanundu'i umpassambayanganni, sola mintu' kombongan inde klasis Sa'dan Ulusalu, sola mintu' sangayoka malambu'. La kuparampo lako jemaat inde Sarang-Sarang, iate Pak Pendeta totemo tae'mora na la nggaraga baliho, tae'mora na la ma'kampanye, langsung ketua majelis. Da' mikua, kami pa kami pandita. Tae'mo le, langsung menjadi ketua pimpinan majelis Gereja Toraja Jemaat Sarang-Sarang. Iamoto mamula allo iate ke denni sura' tassu', Pak Pendeta ma'tanda tangan. Na berhalangan pa to na lendokanni kumae wakil ketua ba'tu senga'na. Taissanni sola nasang. Sitarru'na lako kita, kukua duka lako to ma'parenta mangka kupokada do Pangalala, kurre sumanga'. Kutolepa iatu Pak Bupatinta la nabangunangki gereja, Gereja Toraja. Napamangka, mangka le Pak Bupati, sia pastori, mangka to nasorong kalebu. O, ma'din to tatole tapassalapan. Iatu soal suara nina to Pak Bupati masero ia to. Masero iatu soal suara. Den naupa' nabuda to kinaanta lan tondok susito umparakai kapatonganan sia naada'iki' ungkataku' Puang Matua. Kurre sumanga' kutole Bapak Bupati, pa ia duka tu Katolik sia gereja-gereja lain, nakua duka Pak Bupati la dibangunan duka. Pabua'rakan na la susi uran la pissan ta'pa, tantu la sa'baraki'. Pa kayaknya den ta'pa do dende' tongki male langngan. Kusanga mbai padamo to, iatu lalanta lao mai ko urusanna Pak Bupati to, iatu mintu' a'gan katuoanta sitarru'na urusanna Puang Matua, tatontong umpakala'bi' Puang, tapamadatu lan katuoanta, salama' sola nasang, Puang tontong ma'passakke. Iamoto tu sambutan lao BPPS, na lako Bapak lao BPPS kikua, na Puang marampasakkekomi lan mintu' pengkarangammi, tontong payo-payo te kombongan kalua'. Tamentama acara sitarru'na iamotu penguangan natura lako majelis sia pemuda. Yo. Matalimpa'komi mai.